Tes 1 2 1. Terutama yang kami hormati Bapak Camat Kosambi, yang kami hormati juga yang kami hormati Bapak Lurah setempat yang punya kawasan Selembaran, yang kami hormati juga yang kami hormati Bapak RT, Bapak RW yang punya wilayah. Dan yang kami hormati Bapak sesepuh masyarakat, Bapak alim ulama, Bapak aparatur pemerintah setempat yang kami hormati. Dan yang kami hormati Bapak Endang Sutisna sebagai pelaksana acara ulang tahun ke-32. Juga yang kami hormati teruntuk Bapak dan Ibu yang punya wilayah Kampung Selembaran. Kami atas nama dari Lenong Sinar Terang mengucapkan salam hormat dan salam berbahagia selalu untuk Bapak Camat yang punya kawasan Kosambi. Baiklah para hadirin sekalian, untuk acara yang pertama yaitu lagu-lagu Gambang Kromong khas Betawi tempo dulu. Kami putarkan saja dengan sebuah lagu versi Selamat Datang. Jatuh di tanah. Baiklah para hadirin sekalian, sebuah lagu versi Selamat Datang kami kirimkan teruntuk Bapak Endang Sutrisma, juga teruntuk Bapak Camat Kosambi. Semoga berbahagia selalu. Kami kirimkan teruntuk Bapak RT, Bapak RW yang punya wilayah. Juga teruntuk Bapak alim ulama setempat yang kami hormati. Baiklah para hadirin sekalian, untuk lagu mendatang kami putarkan saja dengan sebuah lagu Cente Manis Dimakan Manis. Buat Abang Ungut yang punya gedung mainan. Ya. Belajar kendor bimbel tidak lama. Aduh sayang. Ya hati bingung memang bagai layangan. Sedih sekali saya setiap hari. Cikini di kondang dia. Kalau badan saya begini memang lantaran dia. Baiklah para hadirin sekalian, sebuah lagu Cente Manis Dimakan Manis kami kirimkan untuk Bapak Camat yang punya kawasan Kosambi, Bapak Lurah yang punya kawasan Selembaran, juga Bapak RT, Bapak RW yang punya wilayah. Salam hormat kami serombongan dari Lenong Sinar Terang. Juga teruntuk Bapak Endang Sutisna. Salam hormat kami serombongan dari Lenong Sinar Terang. Juga teruntuk encang-cingnya Babe semuanya. Juga para pedagang samping kiri, samping kanan, depan belakang. Semoga pedagang laris manis Tanjung Kimpul. Dagangannya habis, duitnya kumpul. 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 Kumpul, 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 kumpul. Kumpul datuh. Din, kumpul Din. Jai, kumpul jai. Sukma, kumpul Sukma. Di sini rupanya ya. Iya. Kumpul ya, kumpul. Baru satu keluar Bang Dodo. Iya, kumpul. Kumpul, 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 kumpul. Jeruk manis dipandang manis. Tambah lagi dah biduan satu. Tambah lagi. Tambah biduan satu. Sri ada Sri. Ada Sri. Aduh. Yang namanya siapa Bang itu Bang Dodo? Hah? Mislia siapa namanya? Kalau dulu siapa namanya? Ibu Bupati. Manohara ya. Anaknya Babak Kilap. Baru datang lagi nih ya. Baiklah para hadirin sekalian, untuk kencang-cengnya Babe semuanya, salam hormat, salam gabung kami dari Lenong Sinar Terang. Baru kali ini Bang Dodo, iya, kita tampil di kecamatan, ya, di lapangan kecamatan. Iya. Juga baiklah para hadirin sekalian, kami putarkan saja dengan sebuah lagu Jadi-Jadi Bunga Siantar. Buat Pemandan Sari. Ada Rebi. Sayang, sayang Pak Mandor sekali. Tukang buang kirain wayang. Tukang uang kirain wayang. Buat Pak Mandor sekali. Sayang, sayang, saya kirain memang suasananya. Kau dibuang Pamadarsari, rasanya sayang sayang. Mau dibuang rasanya sayang, belumlah salah sebagaimana. Sayalah tarik, putus talinya saya. Saya tarik putus talinya Pamandan Sari. Kalau saya tarik Pamandan Sari siapa yang Bapak Pamandan Sari, Pamandan Hasan. Sayang, sayang. Jali baraku buntong yang matanya jali rada komuntong. Buat Bapak Lestari, buat Bang Uut. Surabaya berupa-rupa. Apa kaget kita? Sayang di saya ya sapu tangan jatuh di lumpur. Surabaya memang berupa-rupa. Sayang di saya ya sapu tangan jatuh di lumpur. Ya sungguh lupa memang tak bisa lupa. Sungguh lupa tak bisa lupa. Lupa sebentar di waktu tidur. Ya jali-jali memang ini lagunya. Jali-jali ini lagunya. Lagu jali-jali ini dianya. Baiklah para hadirin sekalian, sebuah lagu Jali-Jali Bunga Siantan kami kirimkan untuk Bapak Camat yang punya wilayah. Juga Bapak kirimkan untuk Bapak Lurah yang punya wilayah. Juga teruntuk Bapak RT, Bapak RW yang punya wilayah. Salam hormat kami serombongan dari Lenong Sinar Terang. Juga teruntuk Bapak Mandor, Bapak sesepuh masyarakat, Bapak alim ulama, Bapak aparatur pemerintah setempat. Salam hormat kami serombongan dari Lenong Sinar Terang. Juga teruntuk Bapak juru tulis Endang Sutisna. Juga teruntuk cangcingnya Babe semuanya, semoga terhibur bersama Lenong Sinar Terang. Bang Dodo. Iya. Ini ada Bang Mican, Bang Dodo. Ada Bang Macik Mican, Iya. Macen Pemican. Mican, saudara kita. Iya. Waktu zaman di Kimseng. Iya, benar. Waktu Neng Lia, Emily masih kecil. Kecil apa kecil? Orang yang mesem aja tuh. Iya. Katanya Bang Mican belum tumbuh gigi katanya. Iya. Aduh. Iya, katanya. Juga kami kirimkan teruntuk cangcingnya Babe semuanya. Yang mau makan bakso silakan. Silakan. Mau silakan, mau ngopi silakan. Silakan ngopi. Mau ngerokok silakan beli. Arasen. Sri ada Sri. Baru kelihatan. Neng Sri rambutnya udah ngelingker katanya. Iya. Ada Neng Manohara. Miss Susan, Miss Mamai. Katanya. Kenapa nggak saya kayak gitu ya katanya. Iya emang. Iya. Manohara belingkerin bang, rambut saya nih katanya. Kata Neng Susan, kata Neng Mamai. Rambut saya apa? Oke. Neng Lia Amelia lagi di Baiklah para hadirin sekalian, sebuah lagu baru kita dengarkan bersama Jali-Jali Bunga Siantan. Ini kita putarkan dengan sebuah lagu Setambul. Selamat mendengarkan. Lagu Setambul ini akan dinyanyikan oleh seorang penyanyi dari ujung Menteng, yaitu yang rambutnya udah disemutin. Buat Komando Sari, Komando Redi. Buat Abang Ungu. Gak disangka suaranya Lia Amelia ya. Buat Pemandar Sarip. Iya, Pemandar Sarip. Iya, ada. Merapat. Buat Pemandar Hasan. Pemandar Hasan, iya. Buat lagu Abang Ungut yang punya gedong mainan. Lagu Stambul nih. Tanah tinggi nona manis, saya paculin saya. Kalau kemana pergi, Kaya kaya susuli. Dia dari mana? Ya dari mana memang mau ke mana? Dari Larung Puncak ya ke Surabaya. Bulan mana si tahun mana kita bertemu memang bersama-sama. Satu dua si kuda lari, tidaklah sama memang kuda yang belang. Ya satu dua memang gampang dicari. Rindit rincang si rindit rindit rincang, mata saya melirik memang, hati saya tergoncang. Sakitlah sakit saya lah jalan juga. Rambut panjang saya sisiri, ambil senapan memang tembak buaya. Iya abang bujang memang saya pikirin. Mobil Fiat taksi-taksi tambangan, boleh dilihat memang, dipegang-pegang jangan. Baiklah para hadirin sekalian, baru saja kita dengarkan bersama sebuah lagu Setambul. Kami kirimkan untuk Bapak Camat yang punya wilayah kawasan Kosambi, juga Bapak Lurah yang punya kawasan Selembaran, Bapak RT, Bapak RW, Bapak Mandor yang punya wilayah. Salam hormat kami serombongan dari Lenong Sinar Terang. Iya. Yang mau makan mie silakan. Silakan. Mau makan bakso silakan. Silakan. Yang mau ngopi silakan. Silakan. Yang mau ngerokok silakan. Silakan. Bayar sendiri. Misri sampai waduh terperangah sih sama tukang gendang potekannya doang ini. Waduh, benar. Ngiasin lu. Ngiasin lompatan aja ya. Moteknya bener. Bang aja yang motek mah. Amat nih keteknya nih. Ya, salam canda, salam berbahagia selalu. Untuk kencang cingnya babe semuanya, para pedagang semua, samping kiri, samping kanan, depan belakang. Semoga para pedagang laris manis Tanjung Kimpul, dagangannya habis, duitnya kumpul, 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 kumpul. Baba, rokok baba, ini. Rokok gico, gila tau cok. Baru 4 orang pingsan. Halo. Halo. Oke. Baiklah para hadirin sekalian. Walau tadi kita putarkan dengan sebuah lagu Setambul. Ya, kali ini kita putarkan dengan sebuah lagu Rokok Kretek Minak Jinggo. Yang bau ketek jangan ngigo. Lengkang kromong. Buat Bapak Mandalsari, ya buat Bang Mungut punya gedung mainan. Bunga mawar dari kayangan, bunga lelempang jatuh di tanah, belajar kenal tidak halangan. Baiklah baik, baiklah baik, ada yang punya. Katalah tinggi, saya paculit. Kokorete toko cintaku yang kecil molek, yang kecil molek, siapa ini? Warung bingung godong sawarna. Belibis Buat Abang mandi, Ungu, belibis mandi sepanjang kali. Bapak Mandal Sari. Hati bingung bagai layangan. Sedih sekali setiap hari. Roko Jirete, Toba, toba, toba. Roko Ji Samsu, yang kecil molek, yang kecil molek, siapa itu? Roko Kerete, Roko Ji Samsu, yang kecil molek, yang kecil molek, apa namanya? Dari mana mau kemana? Tinggilah rumput terama-rama. Bulan mana setahun mana? Pengen bertemu, pengen bertemu bersama-sama. Rokok karete, Dimina kita, yang kecil molek, yang kecil molek, Kang Sarip namanya. Rokok karete, Dimina kita, yang kecil molek, yang kecil molek, Komandar Edi namanya. Buat Komandar Edi, Komandar Sari. Kita bicara, kita bicara tanggal adanya. Tangi terus sedang saya. Bacara muda apa rasanya? Tanahlah tinggi, saya paculi. Bapak Uin pergi, Bapak Uin pergi, ada yang nyusuli. Buat Bapak Uin, rokok karete, Dimina tiga, Bapak Uin molek, Bapak Uin molek, siapa namanya? Buat Bapak Uin, Ria, Iban kayu. Jambula hijau, jambula hijau jatuh di tanah. Diam, diam, sabarin dulu Bapak Win. Kalau lah jodoh, masa kemana? Rokok karete, rokok bintangku, yang kecil molek, yang kecil molek, siapa itu? Baiklah para hadirin sekalian, cukup kiranya untuk irama lagu-lagu Gambang Kromong. Kami kembali ke irama-irama dangdut. Dari informasi siapa saja yang senang dengan irama dangdut, mau goyang di atas panggung silakan, dipersilakan.